Oix zuqc fingx jiex daaih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic maaih Tin-Hungh cingx maaih meih caux yie. Corc mv njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Baamh gen nyei gengh maaih ziex duqv longc faix jiex. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou. Haaix ndau dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic dauh fai? Mv njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou. Haaix ndau dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei noic dauh fai? Mv njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih koiv-hnyouv cin Ziouv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Lingx, mv koi mbuo micro oc. O, laengz zingh. Tov Ziouv yietv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh Ziouv ziux goux yaac dorh jienv mbuo gengh longx hnyouv haic. Ih muonz nor mbuo aengx juangc jienv duqv bieqc daaih yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac, duqv jiu tong lo haaix. Gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Ih muonz nor mbuo maaih biaa dauh hnangv. Mbuo nyei fin-saeng Gaeqv Fuqv nor maaih gong, zuqc mingh zoux nor mv duqv cuotv caux mbuo ih muonz. Laengz zingh Ziouv dorh jienv mbuo. Ih hitv norm ziangh hoc nor tov yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh jienv hnyouv muangx dienx daaih ih muonz nor, tov bungx deix fienx daaih bun yie mbuo duqv hiuv oc. Jiez gorn nor tov bun ziangh hoc bun mbuo yietc dauh yiem naaiv mbuo maaih qangx zorqv yietv taux mienh muangx ih muonz, yaac aengx gorngv deix taux yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux deix haaix nyungc oc. Jiez gorn nor tov bun wuov buonv doz fin-saeng oc. Mingh lauh yaac mv gaengh duqv buonv doz fin-saeng, tov bun fin-saeng ndaangc oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh bun ziangh hoc yie duqv gorngv ndaangc. Tov zorqv yie juangc cuotv dienx taaih yiem ih muonz. Maaih naaiv Guei Sen fin-saeng, Wuonh Sen Youz, Li Muoc caux Naaiv Muoc, naaiv dangh bieqc dangh cuotv orqc. Dorh zorqv yietc zungv oc, yie lauh haic mv duqv caux jienv cuotv dienx taaih. Mv daaih nqaeqv buo norm leiz-baaix mi'aqv. Ndaangc jiex daaih liuz maaih camv nyungc mv mbienc duqv cuotv. Jiex daaih faatv yietc norm leiz-baaix se maaih camv nyungc gong zoux nyei, baac gorngv deix cou-cou se mingh ndiev dongh hnyouv gorn Ging-Sou horqc mingh koi wuic yiem wuov. Naaiv se Việt Nam Janx-Zei fingx, ninh mbuo koi daaih bun yietc zungv dongh Ziouv nyei bou, fai mbuo mienh waac gorngv heuc fin-saeng wuov, duqv maaih norm qangx mingh gapv zunv juangc jienv zipv deix fienx, hoqc deix juangc jienv goux mangc Ziouv nyei ba'gi yungh orqc. Se hnangv naaic nor, weic zuqc camv haic mv ndiev. Se gorngv dongh wuov ndaangc mv gaengh gapv norm saengv caux norm saengv gapv zunv nor, ndaangc yietc zungv maaih 63 norm saengv nor, mv ndiev maaih 34 norm saengv. Se maaih yietc zungv 1800 dauh Ziouv nyei bou, 1800 dauh Ziouv nyei bou. Liuz se gorngv aengx liemh mienh sieqv mingh, Ziouv nyei bou mingh mv daan aengx nqaeqv gaux aengx liemh sieqv dorn mingh nor, 3000 lengh. 3000 lengh gorngv se gorngv mingh yietc nzunc nor mv haih biauv daaih haih yiem duqv. Hnangv naaic dongh hnyouv gorn liuz bun daaih zoux biaa nzunc. Yietc nzunc 500 lengh, yietc nzunc 500 lengh, maaih deix 600, zoux biaa nzunc nor, yie mbuo se benx mingh da'nyeic wuov baan. Za'fim saeng mbuo mingh ndaangc liuz taux yie mbuo duqv mingh, njiec nqaang deix ninh mbuo aengx duqv mingh. Taux m'sieqv dorn, hnamv daaih nyei sieqv dorn maaih jienv sin yaac mingh mv duqv aqv, korv-fiqv haic, maaih camv nyungc qiemx zuqc hoqc. Se mingh yietc norm leiz-baaix buo hnoi hnangv duqv nzuonx daaih. Se ganh niouv, fai mv bung gorngv heuc ganh niouv, fai mv bung gorngv heuc ganh zaangv ciex ndortc mingh, 300 kilo naaic haih mingh yaauc nyei, nzuonx yaauc nyei. Nzuonx taux ndaamv muonz duih jienv mbiungc nzuonx taux biauv, buo dimv a'lauh njang. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu ziqc goux jienv jiex daaih. Liuz gorngv taux biauv zong hmuangv doic se yie duqv bungx faaux Facebook, maaih deix hiuv, maaih deix mv hiuv. Die se benx butv dongh wuov jaan nyei baengc, nziaamv hlaang nyei baengc. Liuz nor ziouc benx ciou daaih, ninh maaih yietc bung sin mbaai mingh, mv haih gorngv waac, gorngv waac gorngv muangx mv fingv. Liuz tov mienh muoz-doic daux gaux weic jienv dorh mingh ndie sai biauv duqv i norm leiz-baaix aqv. Laengz zingh yietc zungv camv mienh daux gaux weic, yaac siev jienv ziangh hoc mingh mangc, mingh orn hnyouv tengx la'haaix. Laengz zingh oc yietc zungv. Liuz ganh nyei sieqv dorn maaih jienv sin, mbuo mingh ndiev Ging-Sou horqc dorngh liuz yiem biauv yaac ndaamv muonz ga'sie mun, liuz aengx zuqc mingh ndie sai biauv. Maa yaac mingh, die yaac mingh, auv yaac mingh. Camv nyungc seix hnyouv nyei, baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun maaih gorx maaih dorc ninh mbuo yiem biauv tengx goux tengx dorh mingh. Yaac laengz zingh yiem ndau jiu-baang doic maaih camv dauh guaax hnyouv, ninh mbuo maaih domh cie, ninh mbuo tengx fungx mingh fungx daaih la'haaix, ninh mbuo gengh ndaamv muonz nyauv ninh mbuo camv gau, daaih doic mv duqv jiex ninh mbuo en zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo hnangv. Hiuv duqv muonz dongh muangx dienx taaih maaih ninh mbuo fai mv maaih. Laengz zingh yietc zungv. Yietc zungv jiex daaih buatc hnangv naaic nor, yiem jienv naanc zingh nyei ziangh hoc, aiv nyei ziangh hoc aqv, mv baac buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv corc nzie taux. Liuz za'gengh haiz laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Ih muonz aengx juangc jienv duqv cuotv dienx taaih, laengz zingh aengx bun yie duqv gorngv ziangh hoc gorngv ndaangc. Haiz korv-fiqv haic ih muonz maaih Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv fin-saeng juangc jienv cuotv. Hiuv duqv ninh mingh Ziouv nyei gong se njiec Singx-Lorh liuz jiex Laauh Guoqv, hiuv nor ziouc zueiz jienv ciex ndaaix jiex Laauh Guoqv. Se gorngv ih muonz mangc dienx taaih nyei mienh muoz haaix dauh yiem Laauh Guoqv nor, tov comment daaih bun yie mbuo oc. Yie yiem Laauh Guoqv haaix norm saengv, haaix norm saengv, tov mbuox yie mbuo duqv hiuv oc. Laengz zingh oc. Tov gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Laengz zingh wuonh doqc fin-saeng duqv mbuox jiex daaih. Mbuo yaac aengx jangx jienv daux gaux weic jienv wuonh doqc fin-saeng nyei biauv nyuoz. Ih hitv norm ziangh hoc nor tov juix bun wuov Ziouc Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Li. Laengz tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei zorqv yietv mbuo nyei guanh orqc, maaih naaiv wuonh doqc fin-saeng, Naaiv, Sen caux Li orqc. Hnangv jangx ziex dauh duqv gorngv jiex daaih gorngv mbuo ih muonz mv maaih wuov mbuo nyei fin-saeng, Kei Fuqv fin-saeng mv baac tov mbuo muangx dienx taaih nyei mienh caux jienv mbuo nyei guanh mbuo yaac daux gaux weic fin-saeng nyei gong. Yie ganh nor se jiex daaih yietc norm buoqc zaangc nor se mv maaih haaix nyungc camv ndongc haaix nyei gong nor daaih mbenc wuov zunh doz yiem jiu-baang caux jienv njaaux mienh lunx mienh, njaaux jienv ninh mbuo mv gaengh ziangx dongh wuov ninh mbuo maaih deix mbenc jienv hnyouv oix jiex wuom nyei leiz liuz ninh mbuo yaac oix hiuv duqv Ziouv gauh camv hnangv naaic se njaaux ninh mbuo deix jauv. Nor yaac mbenc jienv ninh mbuo hoqc ziangx jiex wuom nyei leiz nyei jauv liuz, yaac oix njaaux mienh waac bun ninh mbuo. Weic zuqc ih zanc nor maaih Ging-Sou, maaih nzung, mv baac ninh mbuo mv gaengh haih longc mbuo mienh nzaangc nor. Hnangv naaic se haiz guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei hnangv naaic yie mbenc jienv deix nzangc-maac lo haaix, hnamv jienv gorngv njiec nqaang oix duqv tengx ninh mbuo bun lomh nzoih haih hiuv naaiv benx mbuo mienh waac fai mbuo mienh nzaangc oc. Yaac fih hnangv nyei deix camv nor, maaih jienv ih hnyangx yaac maaih jienv domh nziaaux, domh nziaaux domh mbiungc daaih mv baac corc se taux diqv dien hnangv, mv baac zungv maaih mienh zuqc camv nyei daic liuz maaih deix nor yaac wuov mbuonc biauv lo haaix waaic. Se nziex ih muonz fai njang hnoi lo haaix taux daaih mv bei, mv baac se mv haih zoux aqv. Nziaaux taux nor zungv taux aqv, mbiungc taux yaac taux aqv, mbuo mv haih, mbuo baamh mienh mbuo mv haih mv baac se bangc kaux Ziouv. Tov Ziouv ganh goux jienv maiv gunv domh nziaaux domh mbiungc daaih mv baac bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo yaac haih bangc kaux Ziouv bun mbuo sienx fim haih wuonv. Se gorngv mv maaih nyungc daaih mbuo yiem, haiz yiem longx, haiz mv buangh zuqc haaix nyungc sic nor, nzunc baav nor mbuo nyei sienx fim mv duqv sinx orqc, mv duqv sinx. Mv baac hnangv haaix yaac zeiz, nyungc-nyungc sienx gorngv yiem jienv Ziouv nyei buoz-ndiev, Ziouv beu ziqc goux jienv hnangv naaic mbuo, yie ganh nor yie se haiz mv zuqc nzauh jiex ndaangc. Se hnangv naaic. Tov juic ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh, laengz zingh Jiu Sen fin-saeng ei nor, tov bun dauh naaiv oc. Dauh naaiv mbuo deix jiex daaih dorh zoux deix haaix nyungc. Laengz zingh Li, bun ziangh hoc aengx tov zorqv yie yietc nzunc taux buonv-douz fin-saeng, Jiu Sen fin-saeng caux Buonv Sen caux Li. Yie ganh duqv mbuo, yie duqv buangh mbuo nyei guanh nor, buo norm leiz-baaix za'gengh jangx taux haic nyei. Aengx jangx taux mienh yietc zungv dongh zuov jienv muangx, liuz jienv hnyouv muangx mbuo wuov, wuov deix wuov jangx taux nyei yaac nzuonx mingh doqc comment, jangx taux mienh muoz hnangv naaic, haiz hnangv naaic zoux hnangv. Yie ganh nyei buonc nor, cuotv liuz zoux gong nor, yie yietc zungv se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yiem yie nyei dorngx, yie yiem Saint Laurent yie zoux gong, maaih nyauv deix zuqc mingh ganh norm saengv lo haaix fai nor, mv baac yietc zungv se Tin-Hungh goux jienv longx nyei. Ih zanc, ih qamx nor yiem ndiev Saint Laurent nor yaac maaih deix baengc, baengc dongh haih jiex yietc dauh mienh jiex dauh mienh nyei wuov nyungc baengc wuov. Mv baac yie mbuo yiem naaiv se yietc zungv longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Aengx ih qamx orqc, yiem naaiv yietc i buo hnoi naaiv, mbuo haiz waac gorngv maaih za'gengh maaih domh nziaaux hlo nyei, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Laauh Guoqv caux Taiv Guoqv, yiem ziepc, gauh hlo nor yiem Bapv Bung wuov bung nor, nziaaux gauh hlo nyei nor, mbuo yiem haaix nor yietc zungv se mbungh deix orqc, mbuo mienh muoz dongh haiz deix fienx nor, aengx tov Ziouv ziux goux jienv dauh dauh maaih baengh orn hnangv naaic. Aengx nyei buonc se ndongc naaiv, laengz zingh Tin-Hungh, aengx laengz zingh duqv nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih, aengx ih muonz mbuo aengx juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh dorh naaiv. Hitv nor tov, nqa'haav hitv nor bun wuov Wuonh Sen gorx oc. Aamen. Tov zorqv yietv taux yietc zungv oc. Mbuo nyei fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng, aengx caux Guei Sen fin-saeng, caux dorh naaiv, caux Muoz-Li. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv mbuo dauh dauh bieqc cuotv faaux njiec zoux nyei gong, mbuo yaac duqv baengh orn. Liuz nor mbuo aengx duqv daaux nzuonx daaih. Yaac maiv daan gorngv mbuo ganh yiem naaiv gu'nyuoz Facebook, YouTube fai qiex norm yiem gu'nguaaic internet nyei jauv, mbuo haih duqv buangh doic, mbuo duqv jiu tong yiem naaiv gu'nguaaic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh camv. Yie ganh nyei buonc se deix ziex hnoi leiz-baaix ndaangc yie yiem wuov jiex Thái Nguyên, yie duqv dingh horqc dorngh. Liuz nor yie duqv nzuonx caux nyei biauv nyuoz, sieqv dorn mbuo. Liuz nor nzuonx taux naaiv duqv caux jienv ndau wuov yiem mv bung m'sieqv dorn nyei jiu-baang caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx duqv zoux zingh ginx orn jiu-baang. Liuz nor cuotv mingh liuz yie mbuo aengx nyei hnoi naaiv, ih ziex hnoi fatv nyei duqv mingh caux ndau wuov Đắk Nông se jiu-baang, yiem Zanc Fin fin-saeng nyei jiu-baang, duqv mingh caux bieqc ninh mbuo nyei wuic, liuz aengx duqv caux buoqc zaangc yiem wuov, baaux nzung ceng Tin-Hungh yiem wuov. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Liuz aengx jiex ganh norm jiu-baang caux mienh lunx mienh orn hnyouv ninh mbuo. Naaiv yietc diuh yie haiz yie ganh mv duqv puix, mv puix duqv mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Liuz jiex dongh yie mbuo mingh nyei qangx yaac buatc caux mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh jomc sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo nyei hnamv bun taux mbuo, mbuo yaac buatc za'gengh longx haic. Yiem ndau wuov Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, ninh mbuo aengx liouh jienv daaih bun dongh mbuo yietc zungv hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv oix laengz zingh taux yietc zungv nyei mienh. Liuz da'nyeic diuh nor, se gorngv mbuo yietc zungv haaix dauh yaac laanh maaih jienv norm phone, haaix dauh yaac maaih điện thoại. Mv deix ih ziex hnoi mbuo faaux Facebook, TikTok fai mbuo mangc haaix norm dorngx yaac buatc mv maaih kuv fienx, kungx buatc orqv fienx, buatc daic caux imx, wuom-imx caux dorngx mbaang, yiem Zung Guoqv wuom-imx fai yiem Việt Nam, Thái Nguyên, yiem Hà Nội fai buatc domh nziaaux mbuonc, gengh ganh nziex haic, jangx ziex dauh fin-saeng duqv gorngv daaih. Mv baac maaih diuh siec hniev-hniev nyei, bun yie zoux haic bun nyei hnyouv naaic, mbuo buatc mbuo nyei maengc gengh heng gau, nangv gau. Ninh mbuo mingh nziaauc koiv nyei dorngx, bieqc ndau wuov nzangv mingh, norm nzangv nziaaux hlo mbuonc, norm nzangv mbienv, daic mienh camv gau, maaih 40 lengh dauh, maaih daic 30 lengh dauh mienh. Maaih yie lengc jeiv jiex jangx taux maaih biauv mienh corc hnamv jaax haic nyei, ninh mbuo nyei fu'jueiv duqv dingh horqc dorngh nzuonx daaih, ninh mbuo mbenc jienv gorngv mingh nziaauc la'nzunc juangc njiec biauv mienh. Mv baac ninh mbuo za'laaic jiex seix aengx maaih nduqc dauh dorn 14 hnyangx hnangv duqv ziangh. Ninh hnangv naaic zoux bun mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo yaac mv zeiz, mbuo yaac mv maaih cien-ceix fai muoz-doic fai haaix nyungc taux ninh mbuo, mv baac mbuo buatc liuz haiz mun hnyouv. Weic zuqc se gorngv yie ganh naaic gaax, se gorngv norm qangx yiem zuqc mbuo ganh, hnangv hiuv duqv mbuo hnangv haaix norm bieqc duqv. Liuz nor mbuo yaac duqv buatc jiex daaih liuz, yaac yietc diuh aengx ganh njaaux yie ganh nyei hnyouv. O, mbuo nyei maengc gengh nangv gau. Ging-Sou gorngv hnangv biangh nor, hnangv wuom nor, ih ndorm nqoi la'anc haih nyaux, aav dangh hnangv jiex maaih siepv nyei nyungc wuov. Naaiv yietc diuh yaac bun yie buatc mv daan gorngv yiem mbuo nyei ganh nyei guoqv fai haaix norm guoqv yaac maaih ih jaax naaiv. Aengx aav lamh taux hnangv jangx Guei Sen fin-saeng gorngv, domh nziaaux taux mbuo mv haih zoux nyungc bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Naaiv se yie ganh nyei gong jiex daaih liuz yie ganh haiz nyei hnyouv hnangv naaic. Laengz zingh oc, Li aac, tov juix ziangh hoc bun Li. Laengz zingh gaux duqv mbuo fin-saeng duqv buatc yiem gorngv nzuonx wuov ndiev mingh nor. Laengz zingh Ziouv se buatc njien-youh nyei duqv buangh dorngx ngaah duqv buangh thiên đức nor, gengh buatc bungx video mingh, mingh nziaauc, mingh faaux mbong, mingh zoux gong, mingh gaeqv wuov hauv mbiaec lorqc haaix, gengh buatc longx nyei. Yie ganh buatc haaix nor gengh haiz jangx taux yiem wuov jiex mbong nyei. Laengz zingh gaux. Laengz zingh yietc zungv duqv gorngv mbuox jiex daaih yie ganh nor yiem naaiv deix ziex norm leiz-baaix nor duqv caux jienv jueiv yiem naaiv, caux yiem naaiv nor tengx jienv daaih ninh mbuo, baengc jienv ninh mbuo, mv baac buatc yietc diuh ndaangc yie goux jienv ninh mbuo nor, yie yaac duqv haiz mangc daaih ndaangc ninh mbuo mv gaengh duqv njiec nor, yie jangx taux yie duqv daux gaux gorngv, hiuv duqv yie yiem naaiv yie oix zuqc zoux haaix nyungc. Liuz nor, yietc norm leiz-baaix jiex mingh, mv deix fu'jueiv yietc yiem naaiv daaih caux yie liuz nor, buatc Ziouv zoux gong yiem ninh mbuo ngaam njiec daauh nzunc. Maaih i ziex dauh nor, daauh nzunc ninh mbuo njiec mungv nor gengh gamh, gorngv waac ninh mbuo yaac gamh nziex maiv gorngv nor, mv baac ih hitv nor duqv zuoqc deix liuz, maaih qangx camv caux ninh mbuo jiu tong nor, ninh mbuo benx lunx mbuo yietc dauh yietc dauh. Mv baac buatc ninh mbuo yietc hnoi gorngv jatv gengh njien-youh nyei, doqc sou mingh mborqv loz-nzox, baav daan baah cangx haic lorqc haaix, baaux nzung ceng Ziouv buatc ninh mbuo njien-youh nyei, mv baac yietc muonz jiex daaih nor, maaih ziangh hoc caux ninh mbuo doqc Ging-Sou liuz, gorngv oix muangx ninh mbuo, gaax ninh mbuo nyei oix hnangv haaix nor, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv nyei fai oix daux gaux weic haaix nyungc nor, buatc ninh mbuo ndaangc wuov nor yie mv gaengh hiuv, mv baac yie buatc yietc diuh naaiv se Ziouv nyei en bun taux yie duqv buangh naaiv deix fu'jueiv nor, ninh mbuo yietc dauh yietc dauh hnangv, mv baac ninh mbuo maaih yietc nyungc nyei nzauh. Maaih deix nor nzauh doqc sou yaac doqc mv henv, nzuonx mingh doqc sou yaac doqc mv henv, yiem naaiv yaac doqc mv duqv, doqc bieqc hnyouv nor, donc nyei nor zoux bun ninh mbuo nzauh. Ninh maaih deix nor yaac die maa mbuo yiem biauv, mv baac die maa mbuo nor mingh fu-sux Ziouv mingh camv. Ninh buatc die maa mbuo hnamv Ziouv mingh camv nor, mv baac ninh mbuo haiz guaax hnyouv se ninh nyei die maa mbuo mv maaih ziangh hoc camv caux ninh mbuo jiu tong. Gorngv taux naaiv nor, yietc zungv nyiemv nzengc aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo buatc ninh nyei die maa mbuo hnamv Ziouv liuz nyungc-nyungc nor, ninh mbuo yaac laengz zingh Ziouv duqv njiec naaiv daaih hoqc Ging-Sou lorqc haaix nor. Yie mbuo duqv caux naaiv go teng mbuo yiem naaiv duqv gorngv, ov, naaiv gengh benx yietc norm qangx longx haic, weic zuqc yietc hnyangx yietc hnyangx nor ninh mbuo mingh doqc sou yiem wuov, mbuo yaac mingh fu-sux. Yiem naaiv camv jiex se benx wuov fin-saeng nyei dorn sieqv mbuo, maaih 17, 18 laanh nor, ninh mbuo duqv gorngv hnangv haaix nor buatc gengh yaac tov mbuo dauh dauh daux gaux weic jienv ninh mbuo, yaac buatc ninh mbuo yiem buo biei norm leiz-baaix jiex daaih ninh mbuo tiuv camv nyei, ninh mbuo yaac oix hoqc Ziouv nyei waac. Maaih deix nor nzuonx aqv, taux ziangh hoc nzuonx aqv, mv baac maaih deix corc aengx tov yiem weic oix doqc Ziouv nyei waac hnangv naaic. Nor gengh haih buatc guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei, mbuo yietc zungv jangx taux naaiv deix fu'jueiv daux gaux weic ninh mbuo. Jiex daaih yie nyei se hnangv naaic hnangv oc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo yietc zungv maiv gunv mbuo yiem yietc norm dorngx, yietc laanh zoux yietc nyungc gong, mv baac yietc zungv mbuo se buatc Ziouv, Ziouv dorh mbuo nyei leiz-baaix ih muonz oc. Yie yaac muangx mv nangc haiz. O, hnamv daaih yie nyei internet. Ok, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. O Ziouv lungh zaangc Diex, ceng haic meih, meih benx longx haic nyei Ziouv. Laengz zingh Ziouv meih duqv njoux yie mbuo daaih. Liuz ih zanc mbuo duqv leiz benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv, naaiv za'gengh longx haic bun taux yie mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo yaac hnamv mv zaaic, yie mbuo yaac mv maaih zinh nyaanh haih maaiz duqv, mv haih bietv duqv, mv baac naaiv se benx meih nyei domh en bun taux yie mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv, lengc jeiv nyei meih duqv ginv yie mbuo daaih aengx benx meih ginv daaih benx fu-sux meih nyei mienh. Liuz ih muonz mbuo aengx duqv daaux nqaang cuotv yiem naaiv dienx taaih weic orn hnyouv taux mienh lunx mienh fai juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo jangx zuqc maaih mienh lunx mienh, ninh mbuo hiuv Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv. Maaih camv nyei hiuv Ziouv nyei se weic zuqc ninh mbuo nyei die, ninh mbuo nyei maa sienx Ziouv. Mv baac ninh mbuo mv gaengh duqv zipv ninh mbuo nyei, mv gaengh duqv zipv Ziouv daaih benx ninh mbuo ganh nyei Ziouv. Ziouv aac, za'gengh haih korv-lienh haic ninh mbuo. Ziouv, ih zanc muonz mbuo jiez gorn tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv wuon-doz fin-saeng mbenc Ziouv nyei waac yiem ih muonz caux Li dorh yie mbuo nyei qorng lorz haaix, caux jienv yie mbuo i ziex dauh yiem jienv naaiv mbuo maaih buonc juangc jienv hiuv tong, maaih buonc juangc jienv orn taux mienh lunx mienh nyei hnyouv, yaac orn taux dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo nyungc-nyungc bun yie mbuo zoux nyei yietc nyungc, maaih yietc nyungc nyei gong, liuz bun yie mbuo dauh dauh dongh fim horpc eix, liuz bun yie mbuo zoux naaiv se weic fu-sux Ziouv, yiem mbuo hnyouv cuotv daaih mv zeiz longc mengh dauh lorz haaix. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo gorngv mienh waac haih gorngv duqv mbiaangc, weic zuqc yie mbuo benx mienh lunx mienh, mienh nzaangc yaac mv nzoih. Se gorngv yie mbuo gorngv aqc nor, nziex muangx nyei mienh ninh mbuo muangx mv bieqc hnyouv. Tov Ziouv bun ninh mbuo muangx nyei mienh haih maaih noic gan jienv mbuo mingh. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv, zanc mbuo jiez gorn tov fungx nyungc-nyungc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv meih, mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng, aengx borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh nor, ih hitv mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv duqv muangx Ziouv nyei waac ih muonz. Tov Ziouv nyei bou wuon-doqc fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz oc. Tov ziux ziangh hoc bun fin-saeng. Laengz zingh oc. Laengz zingh bun yie maaih ziangh hoc longx haic duqv juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz. Tov zorqv yie juangc jienv cuotv dienx taaih nyei mienh caux yietc zungv mienh muoz-doic yiem go fatv, yiem Việt Nam guoqv fai yiem ganh norm guoqv, yiem haaix nor deic-bung haaix baac, tov zorqv yie taux yietc zungv oc. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv, liouh hnyouv oc, siev jienv ziangh hoc bun taux yie mbuo mienh lunx nyei dienx taaih. Zanc-zanc tengx jienv mangc, tengx jienv taan cuotv. Maiv daan mbuoqc naaiv hnangv, yie yaac sienx gorngv camv mienh muoz maaih buonc daux gaux weic yie mbuo. Maaih deix aengx fungx fienx daaih laengz zingh yie mbuo. Maaih deix fungx daaih heuc yie mbuo daux gaux weic. Naaiv za'gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Yie mbuo maiv haih gorngv haaix nyungc cuotv liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh yietc zungv maiv nqemh yie mbuo yiem go fatv yaac zanc-zanc tengx jienv yie mbuo mangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv duqv wangc siangx nyei yiem, juangc jienv sienx longx Ziouv Tin-Hungh hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie ih muonz aengx duqv zipv maaih qangx longx haic duqv juangc jienv cuotv dienx taaih yiem naaiv, aengx gauh duqv fuqv jiex se juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv mbuo maaih ziex buon ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih orn duqv mbuo lomh nzoih mienh gorngv caux mienh muangx, bun mbuo jaa gan longx Ziouv Tin-Hungh, jaa sienx longx Ziouv Tin-Hungh oc. Ih muonz mbuo juangc jienv corngh hnamv nyei Ging-Sou se yiem Cong-Mengh Waac da'3 zaang oc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang yiem da'1 yiemc mingh taux 12 yiemc. Cong-Mengh Waac da'3 zaang yiem da'1 yiemc taux 12 yiemc, sou minc 914. Yiem 6 hlaax nyei hoc dauh se gorngv taux bun sienx fim njiec nzungh. Yiem 7 hlaax se gorngv taux bun sienx fim hlo faaux. Liuz se gorngv mbuo oix yaac aengx zimh jienv yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih, yie mbuo mingh taux 8 hlaax se bun sienx fim ziangh biouv, njiec nzungh hlo faaux ziangh biouv. Ih hnoi ziouc mbuo yiem jienv 7 hlaax mbuo gorngv taux bun sienx fim hlo faaux. Liuz sienx fim hlo faaux liuz yie oix bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh dongh naaiv douc Ging-Sou. Yietc dauh mienh lunx mienh sienx fim hlo faaux se oix zuqc muangx die maa nyei waac, oix zuqc muangx dongh Ziouv nyei waac ziex nyungc la'haaix oc. Liuz mbuo lorz buatc liuz yie tov doqc Ziouv nyei waac. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc gan longx yie nyei leiz-latc. Meih yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc haih ziangh duqv ndaauv. Meih yaac haih duqv longx. Maiv dungx guangc hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic ziux Tin-Hungh caux baamh mienh mangc, meih zoux duqv horpc yaac maaih mengh dauh longx. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh maaih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv nyei sic. Hnangv naaic ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz cuotv. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv-njaaux. Weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv-njaaux wuov dauh, hnangv die gorngv-njaaux ninh nyei, ninh a'hneiv nyei dorn nor. Laengz zingh Ziouv nyei waac yiem ih muonz naaiv 12 yiemc liuz mbuo juangc jienv corng Ziouv nyei waac. Naaiv hoqc dauh ninh se gorngv taux haaix nor, kuinx mienh lunx mienh nyei waac orqc. Ih jaax hnoi mbuo mienh lunx mienh, mbuo za'gengh qiemx zuqc hoqc camv. Se gorngv mbuo yietv gox mingh deix, mbuo oix hoqc yaac gauh aqc bieqc hnyouv. Liuz mbuo oix goiv haaix nyungc ninh yaac aengx gauh aqc. Mienh gox gorngv mbuo oix wuotv ndiangx fai wuotv hlauv wuov oix zuqc bangc lunx orqc. Weic naaiv se gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo muangx Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo nor, za'gengh longx haic. Liuz ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv bangc naaiv yiemc, tov zuiz bangc naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac jiex buo ginc. Liuz mbuo mangc mingh yiem da'yietv taux da'feix yiemc se mbuo gorngv taux muangx mienh gox njaaux. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Meih nyei hnyouv oix zuqc zanc-zanc gan longx yie nyei leiz-latc yiem meih nyei seix, yiem seix zaangc nyei hnoi-nyieqc caux hnyangx-soux ziouc ziangh duqv ndaauv, meih yaac haih duqv longx. Gorngv jienv mingh taux da'feix yiemc orqc. Weic naaiv mbuo mienh lunx heuc kuinx mbuo mienh lunx mienh se kuinx taux yie ganh aqv. Ih muonz yie gorngv Ziouv nyei waac se kuinx taux yie ganh. Se gorngv gorngv cuotv tengx duqv mbuo, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv zipv daaih longc. Naaiv nor, muangx mienh gox njaaux nyei waac. Mienh gox mienh se ninh mbuo duqv ziangh hnyangx-jeiv daaih gauh ndaauv, benx mbuo nyei die maa fai benx mbuo nyei ong-gux. Yiem ga'nyiec mienh se benx baeqv ong fai juoz-gux fai youh ong, nziec maac lo haaix, dongh ninh mbuo benx mingh ndaangc wuov torngx mienh, nzuqc zunv daaih gorngv heuc mienh gox mienh njaaux nyei waac. Mbuo mienh lunx mienh, mbuo oix zuqc muangx. Hnangv Saa^lo^morn kuinx taux mienh lunx mienh fai ninh nyei dorn nor, Yie nyei dorn aac, meih maiv dungx la'kuqv yie njaaux nyei waac. Weic naaiv mbuo mienh lunx mienh, mbuo oix zuqc muangx mienh gox njaaux nyei waac, fiev jienv hnyouv longx nyei leiz. Yiem da'yietv yiemc taux da'faam yiemc ninh gorngv haaix nor, oix zuqc fiev jienv hnyouv oc, oix zuqc fiev jienv hnyouv, maiv dungx la'kuqv dongh wuov longx nyei leiz-latc. Maiv dungx la'kuqv, oix zuqc zorqv longx nyei daaih fiev jienv hnyouv. Yiem da'yietv taux da'faam yiemc, maiv dungx guangc hnamv nyei jauv, ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Muangx mienh gox njaaux nyei waac naaiv se zorqv daaih fiev yiem jienv hnyouv, maiv la'kuqv. La'kuqv se mbuo maiv hietv hnyouv, haiz maiv longc jienv. La'kuqv se maaih camv nyungc daaih nyauv zuqc, fai mbuo funx maaih camv nyungc daaih gauh longc jienv dongh mbuo muangx nyei waac, zoux bun mbuo cingx daaih haih la'kuqv. Liuz se gorngv mbuo zorqv dongh muangx mienh gox mingh ndaangc wuov torngx mienh njaaux nyei waac zorqv daaih benx gauh longc jienv jiex, yie sienx gorngv mbuo maiv haih la'kuqv. Hnangv naaic mbuo ziouc haih zorqv daaih fiev jienv mbuo nyei hnyouv. fiev jienv hnyouv weic bun mbuo maiv la'kuqv. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv oix zuqc gan longx oc. Oix zuqc gan longx. Weic naaiv maiv dungx la'kuqv liuz aengx oix zuqc gan longx. Gan longx se hnangv nor, mbuo maiv mingh pien zaaix fai mbiaauc bung. Gan longx se yangh jienv dongh mienh gox fai die maa njaaux nyei jauv. Mbuo maiv mingh pien, maiv mingh zaaix fai mbiaauc maiv gaengh gaux, liuz mbuo yaac maiv dungx aengx souv jienv wuov. Oix zuqc gan jienv longx nyei leiz-latc mingh, weic zuqc mbuo zorqv daaih fiev jienv. Tin-Hungh bun die maa daaih njaaux jienv yietc torngx jiex yietc torngx. Mbuo sienx gorngv die maa njaaux nyei waac maiv haaix dauh njaaux dorn-jueiv mv benx. Weic naaiv yietc zungv die maa njaaux nyei waac se longx nyei. Mbuo camv nzunc mbuo zorqv daaih muangx, mbuo haiz hnangv doic mv horpc dongh mbuo mv gitv lungh ndiev. Mv baac zien longx-longx mbuo hnamv, mbuo benx cong-mengh nyei fu'jueiv, hnamv die maa nyei fu'jueiv nor, mbuo haih zorqv daaih corngh, mbuo ziouc haih haiz die maa njaaux nyei waac laaic longx, mbuo oix zuqc gan jienv orqc, fiev jienv hnyouv. Liuz yiem da'faam yiemc ninh hnangv gorngv oix zuqc zorng jienv sin. Muangx die maa nyei waac fai muangx mienh gox nyei waac oix zuqc fiev jienv hnyouv, mv yiem gu'nyuoz mv gaengh gaux, oix zuqc zorqv daaih zorng jienv sin. Da'faam yiemc ninh gorngv, maiv dungx guangc hnamv nyei jauv, ziepc zuoqv, caux ziepc zuoqv nyei jauv, oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang. Maiv dungx guangc, maiv dungx guangc se hnangv nor, jiez gorn mbuo maaih, liuz ih zanc mbuo guangc, weic zuqc jiez gorn mbuo muangx waac ih zanc mbuo guangc. Liuz maiv dungx guangc yaac maaih eix leiz gorngv, mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei diex maac, ninh mbuo yietc doic nzipc jienv yietc doic daaih gorngv heuc benx muangx waac nyei mienh. Ih jaax hnoi mbuo mienh waac gorngv haaix nor, yiem buonv daaih aqv. M'buonv mienh naaic longx haic, m'buonv mienh naaic hiuv en-zingh haic, m'buonv mienh naaic muangx die maa nyei waac haic. Hnangv naaic ni, naaic nor ninh mbuo ziouc gorngv, se gorngv maaih sieqv nor yie ziouc a'hneiv nyei bungx mingh huov mienh. Maaih dorn nor yie yaac fih hnangv nyei. Orqc, se gorngv gorngv daaih zoux wuov yaac duqv, bungx nyei sieqv mingh wuov yaac duqv, fai mienh loz mienh maaih sieqv yie gorngv daaih zoux nyaam yaac duqv. Naaiv nor maiv dungx guangc leiz se dongh yietc torngx jiex yietc torngx ninh nzipc jienv muangx waac nyei fiem-fingx mi'aqv. Liuz taux mbuo mv torngx, mbuo oix zuqc horpc zuqc aengx douc jienv mingh, mv dungx guangc wuov nyungc aac. Mv dungx guangc dongh deix jauv orqc, maiv dungx guangc hnamv mienh nyei jauv caux ziepc zuoqv nyei jauv, maiv dungx guangc, oix zuqc nzipc jienv mingh, zorqv daaih zorng jienv mbuo nyei sin doix kuangx jienv jaang. Liuz zorqv daaih kuangx jienv jaang, zorqv daaih naaiv nyungc longx nyei fiem-fingx daaih zorng jienv mbuo nyei sin aac, zorng jienv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc se gorngv mbuo mv, mbuo yietv buoqc yietc nzunc nor, dauh zorng-zuqv sung gau, nzueic gau, maaih biei baaic duqv sung gau, siam haaix nyungc haaix ndau yaac teix nzengc, nyaah yaac nzaaux mbov baeqc, buoz-zaux haaix ndau mbov baeqc, jiem, jaang yaac dangh jienv jiem-limc, buoz-ndoqv nzaeng haaix ndau yaac buatc maaih. Mv baac nor se gorngv mbuo yiem jienv caamx dorn nor, mbuo buatc naaic zorng beih hnangv, zien-zien nor ninh mv nzueic. Liuz se gorngv mbuo muangx die maa nyei waac laaix zorqv naaiv dongh wuov longx nyei fiem-fingx zorqv daaih zorng jienv mbuo nyei sin, jangx jienv oc, jangx gorngv heuc fiev jienv hnyouv liuz hitv nor ziouc zorqv daaih zorng jienv sin nor, mbuo haiz gorngv hnangv naaic dauh mienh ni, ninh nzueic yiem gu'nyuoz hnyouv oc. Dauh mienh lunx mienh, ninh nzueic yiem hnyouv aengx taux ga'nyiec nzueic gau, weic zuqc ninh muangx die maa nyei waac, mienh gox nyei waac. Weic naaiv da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv taux se gorngv taux muangx mienh gox njaaux nyei jauv fai mienh gox njaaux nyei waac. Naaiv se kuinx taux mienh lunx mienh. Da'nyeic ginc yiem da'hmz taux da'betv yiemc se hnangv nor, longc nzengc hnyouv kaux Ziouv Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv kaux Ziouv Tin-Hungh. A'jang muangx die maa muangx mienh gox nyei waac, hitv norm ziouc ziangh mbuo ganh aqv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. A'jang mbuo caux mienh gox fai caux diex maac, hitv norm ziouc mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'feix yiemc, tov zuiz, yiem da'hmz yiemc gorngv jienv mingh oc. Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Maiv dungx hnamv ganh maaih cong-mengh. Oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv sic. Taux da'betv yiemc, hnangv naaic, ziouc hnangv longx haic nyei ndie zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem. Longx gau. A'jang muangx die maa nyei waac, zorng duqv hnyouv nzueic, aengx zorng duqv ga'nyiec beih nzueic kuangx jienv jaang mi'aqv. Mv baac ih hnoi ziouc se gorngv mbuo longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, taaih Ziouv nor, ninh mv zeiz nzueic hnyouv yaac mv zeiz kungx nzueic ga'nyiec hnangv, aengx tengx mbuo nyei sin zaangc longx aqv. Maaih camv mienh naaic hnyouv longx gau, ga'nyiec beih ninh mbuo yaac zorng duqv nzueic, fiem-fingx nzueic longx nyei, mv baac sin zaangc mv wangc siangx bueix jienv coux, mv haih yangh jauv, mv haih gorngv waac, mv haih mingh daaih. Orqc, ninh duqv nyungc nyei mv baac mv duqv nyungc. Mv baac se gorngv doix ih muonz mbuo gorngv daaih muangx die maa nyei waac liuz aengx kaux Ziouv Tin-Hungh nor, nzueic hnyouv, nzueic beih, liuz sin zaangc aengx wangc siangx kuh yiem, mbuo mingh haaix yaac henv. Orqc, liuz yiem 5 yiemc ninh gorngv haaix nor, maiv zeiz kaux ganh. Mbuo oix zuqc kaux Ziouv, maiv zeiz kaux ganh. Yiem mbuo hiuv nyei jauv caux mbuo maaih nyei ga'naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv laaic yiem Ziouv daaih, mv zeiz kaux ganh maaih duqv. Hiuv nyei jauv liuz, Ziouv nyei waac yiem 5 yiemc ninh gorngv nor, kaux ganh haih mengh baeqc. Liuz maaih joux waac ninh gorngv aengx kaux ganh maaih cong-mengh. Mbuo nyei cong-mengh, mbuo mengh baeqc hiuv nyei jauv, haaix nyungc sic se yiem Ziouv daaih. Cong-mengh haih caamx haih mbenc, yietc zungv wuonh zaang se yiem Ziouv bun daaih. Orqc, weic naaiv mbuo maiv dungx ceng-hlo, maiv dungx gorngv zoux maux liuz mbuo gorngv laaic haaix nyungc mbuo ganh. Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc nyiemc ninh. Mbuo maaih joux waac yiem Janx-Zei guoqv maaih gorngv nyei, mv hiuv duqv yiem ganh norm guoqv maaih gorngv mv maaih. Mv baac yie se gorngv yie faan cuotv daaih yie sienx gorngv maaih camv mienh hiuv nyei oc. Ceng-hlo nyei mienh naaic hnangv nor, hnangv buov jienv norm louh dang aqv. Ninh nyei dang naaic mv njang ndongc haaix, mv baac ninh tiux ndaangc yietc norm cie. Mbuo buatc cie laaix ninh maaih ninh nyei dang naaic njang nyei orqc, ziux jauv laaix njang gau. Mv baac mv dauh ninh mv oix muangx, mv oix mangc, ninh kaux jienv ninh nyei yietc norm youh dang in wuov tiux ndaangc domh cie nyungc aqv. Eix leiz se mbuo mengh baeqc, mbuo nyei cong-mengh laaic zoqc haic, aiv haic, faix haic. Se gorngv mbuo zorqv daaih nziang gapv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv haih nziang gapv lorqc, mbuo mv haih zorqv daaih funx gapv lorqc. Eix leiz se bun mbuo buatc taux mbuo nyei cong-mengh naaic za'gengh aiv gau, zoqc gau. Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux Ziouv, oix zuqc yiem maanc sic kaux Ziouv, mv zeiz kaux ganh yiem mbuo hiuv nyei jauv caux mbuo maaih nyei yietc zungv ga'naaiv orqc. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Weic naaiv mbuo oix zuqc kaux Ziouv. Cong-mengh, wuonh zaang, banh zeic, yietc zungv Ziouv bun daaih. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei qiex, mbuo ziangh duqv nzueic, mbuo ziangh duqv butv zoih, yietc zungv se yiem Ziouv daaih. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor kaux Ziouv ziangh, kaux Ziouv hnamv, kaux Ziouv mingh, kaux Ziouv daaih. Hnangv naaic nor, maiv dungx maaih ceng-hlo. Liuz yiem 6 yiemc ninh gorngv hnangv, oix zuqc nyiemc Ziouv. Se gorngv mbuo nyiemc Ziouv laaic mbuo benx taaih aqv. Se gorngv mbuo hiuv die maa nyei en-zingh, mbuo muangx die maa nyei waac, naaiv mbuo kanh taaih mbuo nyei mienh gox, taaih mbuo nyei ong-gox, taaih mbuo nyei diex maac. Liuz hitv norm ziangh hoc se gorngv mbuo nyiemc Ziouv, nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, naaiv se mbuo taaih Ziouv. Hnangv yiem 7 yiemc, oix zuqc taaih Ziouv yaac leih nqoi orqv sic. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux, mbuo kaux Ziouv, mbuo nyiemc Ziouv liuz, Ziouv ziouc bun mbuo hnangv nor kuh yiem. Kuh yiem hnangv yiem 8 yiemc se hnangv nor, zorc mbuo nyei sin wangc siangx, zorc meih wangc siangx, sin yaac kuh yiem, bun mbuo leih nqoi orqv nyei sic. Ziouv haih njoux mbuo leih nqoi orqv nyei sic se gorngv mbuo kaux ninh. Ziouv haih maaih leiz, maaih lingc, maaih qaqv haih zorqv hnangv naaic. Hnangv ndie longx haic zorc mbuo nyei sin nyei baengc, bun mbuo nyei sin longx daaih wangc siangx ni. Ih jaax hnoi maaih camv mienh butv zoih, sin zaangc henv nyei, nyungc-nyungc zinh nyaanh lorz duqv mbienc nyei, haaix nyungc yaac maaih nyei, mv baac mbuo buatc mv wangc siangx, nzauh camv, weic zuqc mv nyiemc Ziouv, mv taaih Ziouv, haaix nyungc laaic gorngv yie ganh, yie ganh nyei. Mienh lunx mienh norm dorngx mbuo ndortv zuqc gauh camv, mbuo ndortv zuqc gauh camv. Yie mv qiemx zuqc diex maac aqv. Haaix deix maaih aengx gorngv qiemx zuqc Tin-Hungh, yie aengx gauh mv qiemx zuqc Tin-Hungh. O, naaiv yie ganh nyei maengc yie ganh nyei mbeqv. Yie ganh sueih ei nyei hnyouv hanc zoux yie nyei maengc, yie benx yie ganh nyei, yie ziangh haaix sueih yie. Hnangv yiem Lugaa Sou 15 zaang wuov dauh dorn-faix ni oc. Ninh benx funx ninh nyei maengc gauh benx ninh ganh nyei, ninh mingh ziangh ei ninh aqv, setv mueiz ni zuqc kouv nyei orqc. Liuz naaiv se da'nyeic ginc se mbuo oix zuqc kaux Ziouv. Liuz mbuo mangc mingh da'faam ginc se hnangv nor, zoux sic biux mengh mbuo fai meih fai yie se benx Ziouv nyei mienh. Zoux sic mbuo se benx Ziouv nyei mienh, yiem da'juov yiemc taux 12 yiemc. Oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei dauh torngx biouv taaih Ziouv. Hnangv naaic meih nyei lamz ziouc buangv nzengc, meih nyei diuh ongx maaih a'ngunc diuv buangv mienz. Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv-njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv-njaaux wuov dauh, hnangv die gorngv-njaaux ninh a'hneiv nyei dorn nor. Naaiv se hnangv naaic. Mbuo oix zuqc biux mengh se hnangv nor, mbuo benx Ziouv nyei mienh se biux mengh se yiem fongc horc nyei jauv. Yietc nzengc mbuo mienh gorngv taux fongc horc naaic, nzengc gorngv naaic nzie nyaanh, mv baac mv zeiz. Mbuo fongc horc ndaangc jiex se gorngv mbuo mv maaih hnyouv naaic, mbuo bun nyei nyaanh maiv gunv camv ndongc haaix, hnangv Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa maaic nzengc ninh mbuo nyei liangx-ndeic bun Ziouv yaac zuqc daic nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv. Oix zuqc maaih hnyouv ndaangc. Fongc horc nyei jauv oix zuqc fongc horc maengc. Hnangv maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, hnangv yiem Lomaa Sou 12 zaang gorngv nyei oc. Oix zuqc fongc horc maengc hnyouv ndaangc za'eix cong-mengh bun Ziouv ndaangc. Mbuo ih norm ziouc mbuo lunx nyei ziouc naaiv mbuo hnangv nor, mbuo lunx nyei ziouc mbuo muoqv duqv zinh oc. Mbuo nyei ziangh maengc yaac longx nyei, mbuo patv daanh baah fu-sux baaux nzung ziex nyungc laic, mbuo mbienc gau mv zeiz hnangv. A'jang mbuo laengz zingh maaih mienh lunx mienh baaux nzung naaic, lunx laic mbienc gau deix jauv mv zeiz. Liuz mbuo mv fongc horc bun Ziouv. Liuz mbuo ziangh mbuo funx mbuo mv biux mengh mv zeiz mbuo benx Ziouv nyei mienh. Liuz taux gox nyei ziangh hoc sin yaac nyie jienv baengc, haaix ndau yaac nyie jienv baengc, lorz yaac mv duqv nyaanh, cong-mengh hnamv nyei jauv yaac hnamv cuotv daaih aa dangh yaac la'kuqv mi'aqv. Liuz nor ziouc taux Ziouv nza'hmien daux gaux gorngv, Ziouv aac, mv nzunc yie fongc horc maengc bun Ziouv aqv. Mbuo baamh mienh, mbuo zungv a'hneiv hnangv naaic mbuo sienx gorngv Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv hnamv funx nyei jauv, ninh a'hneiv mbuo nyei maengc hnangv naaic nor funx bun ninh nyei fai? Weic naaiv biux mengh mbuo benx Ziouv nyei mienh, zoux sic biux mengh mbuo benx Ziouv nyei mienh se yiem fongc horc, fongc horc ganh nyei maengc, ganh nyei maengc liuz cingx daaih taux mbuo gaeng-zuangx. Ninh gaeng-zuangx ninh gorngv naaiv nor, oix zuqc longc meih nyei zinh zoih caux meih nyei yietc zungv gaeng-zuangx nyei daauh torngx biouv taaih Ziouv. Weic haaix diuc oix zuqc daauh torngx? Weic zuqc da'yietv jangx taux Ziouv ndaangc. Ziouv se longc jienv jiex. Mbuo nyei gaeng-zuangx orqc, mbuo oix zuqc yiem nyungc-nyungc funx Ziouv ndaangc, benx Ziouv yiem ndaangc, mbuo cingx daaih biux mengh gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh se oix zuqc fongc horc maengc, fongc horc mbuo maaih nyei banh zeic, cong-mengh, ziangh hoc, zinh nyaanh bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz, biux mengh mbuo benx Ziouv nyei mienh se hnangv nor, yiem jienv zuqc sei nyei ziangh hoc mv baac mbuo maiv tuix bouc. Yiem 11 yiemc, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youh ninh gorngv-njaaux. Zuqc seix hnyouv yie mingh guangc mingh zoux leiz-baaix, jiu-baang mienh gox, jiu-baang fin-saeng heuc ndienc fai bungx fienx daaih orn hnyouv yie hnangv. Yie haiz nqemh mi'aqv, yie haiz Ziouv nyei waac gorngv mun yie mi'aqv. Naaiv nor, yiem zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc mbuo biux mengh mbuo mv zeiz Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo biux mengh mbuo benx Ziouv nyei mienh lunx mienh nor, ziouc naaiv nor, Yie nyei dorn aah! Maiv dungx mangc piex. Ziouc maiv mangc piex. Mv mangc piex liuz ziouc aengx naaiv nor, maiv dungx nqemh. Mv nqemh. Dongh wuov Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc, Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc mbuo haiz hiuv mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Ziouv mbuo hiuv ni orqc, Ziouv mborqv njaaux, Ziouv mv gorngv zatv mbuo njiec bun mbuo, mborqv njaaux bun mbuo baaic njiec bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Ziouv mborqv njaaux se mborqv njaaux bun mbuo fingv daaih, fingv nzuonx daaih kaux Ziouv, fingv nzuonx daaih hiuv duqv mbuo dorngc nyei jauv liuz nzuonx daaih zipv Ziouv nyei njoux en bun mbuo duqv longx. Naaiv se Ziouv mborqv njaaux nyei jauv. Jiu-baang nyei leiz liepc daaih se oix hnangv naaic. Jiu-baang nyei leiz liepc daaih mv zeiz gorngv zaangv daaih mangc piex mv dauh, mangc piex wuov dauh liuz oix dingc mv dauh nyei zuiz, dingc wuov dauh nyei zuiz se mv zeiz hnangv naaic. Yangh mbu'ndongx mingh, haaix dauh zoux horpc nor, juangc jienv a'hneiv, zoux mv benx zoux dorngc nor oix zuqc zorqv, zorqv liuz bun ninh hiuv duqv gorngv, Ov, naaiv yie dorngc jiu-baang nyei leiz, dorngc mienh muoz, dorngc Ziouv. Yie oix zuqc fingv nzuonx daaih nyiemc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Maiv dungx mangc piex nyiemc zuiz nyei jauv oc. Oix zuqc yiem maanc sic fun gorngv mbuo benx Ziouv nyei mienh lunx mienh, yiem mborqv njaaux nyei ziangh hoc, yiem gorngv-njaaux nyei ziangh hoc, weic zuqc Ziouv hnamv haaix dauh, ninh mborqv njaaux yaac gorngv-njaaux wuov dauh. Ziouv nyei waac ganh gorngv jienv hnangv naaic. Camv nzunc yie buangh zuqc naaiv nyungc, buangh zuqc nyungc, yie da'yietv mbuo mv gaengh winh ndaangc. Mv gaengh winh gorngv weic haaix diuc mv diuc taux ndaangc, mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo zoux jiex daaih nyei sic. Naaiv Ziouv mborqv njaaux mbuo fai? Mbuo oix zuqc fingv nzuonx daaih mangc mbuo ndaangc, cingx daaih mangc ga'hlen. Naaiv se kuinx taux yie ganh yaac kuinx taux mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mouz dauh mbuo duqv zoux mienh lunx mienh, fu'jueiv mienh, muangx die maa nyei waac, mbuo sienx Ziouv, kaux Ziouv, nyiemc Ziouv se longx haic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv deix yietc zungv oc, mbuo maiv zeiz kungx longc waac gorngv hnangv. Mbuo oix zuqc za'gengh zoux cuotv daaih, biux mengh cuotv daaih, bun cing mbuo se benx za'gengh benx die maa nyei kuv dorn-jueiv, benx Ziouv Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz, benx jiu-baang doic nyei kuv jiu-baang mienh, benx guoqv jaa nyei kuv baeqc fingx. Mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc, mbuo haaix dauh yaac oix hnangv naaic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh kuinx mienh lunx mienh. Yie se mienh lunx mienh nyei, kuinx taux yie. Da'yietv oix zuqc muangx mienh gox njaaux nyei waac. Da'nyeic daaih se oix zuqc yiem maanc sic kaux Ziouv. Yiem hnamv nyei jauv, zoux nyei jauv nyungc oix zuqc kaux Ziouv. Liuz da'faam se oix zuqc biux mengh cuotv mingh hnangv nor, yie za'gengh benx Ziouv nyei mienh. Zoux sic za'gengh biux mengh yie benx Ziouv nyei mienh. Naaiv se buo ginc mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz, yaac laengz zingh wuonx duqv fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz. Yie norm ziangh hoc nor tov bun dorc naaic ih muonz Ziouv nyei waac hnangv haaix nor, dorh zipv duqv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor ih muonz oc. Laengz zingh Li, laengz zingh wuonx duqv fin-saeng duqv gorngv Ziouv nyei waac bun mbuo lomh nzoih corngc oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh njaaux mbuo mienh lunx mienh longx yaac njaaux duqv ziex nyungc ziex bung nyei, camv nyei wuov nyungc wuov. Taux yie ganh ih muonz duqv zipv nyei nor, yie hnamv taux zinh ndaangc yie faix wuov ziangh hoc mbuo maaih ziex nyungc mbuo hlo daaih mbuo cingx daaih hiuv. Hnangv mienh maaih ziex waac gorngv, ninh mbuo gorngv, domh mienh se nzaaux ziex wuom-jorm, wuom-jorm daaih ndaangc mbuo wuov. Ziex waac nor, zinh ndaangc mbuo faix, yie ganh faix nor, yie mv gaengh hiuv, mv maaih, yie mv hiuv duqv nyei eix leiz hnangv haaix nor. Mbuo faix nor, mbuo ganh haiz ziex nyungc haiz hec nyei, mbuo hnamv ziex nyungc liangv nyei hec nyei hnangv. Mv baac hlo daaih, mbuo gorngv, mbuo hnamv daaih, domh mienh nyei waac naaic hniev jiex ndaangc mingh hnangv naaic, maaih ziex nyungc, maaih ziex nzunc yie ganh hnangv naaic hnamv. Mv baac maaih ziex nzunc nor, aengx mbuo hlo hlo faaux daaih nor, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv, mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ih muonz yie aengx hnamv duqv ziex waac benx Janx-Taiv waac mv baac yie mv hiuv duqv haih faan duqv longx nyei fai. Ninh gorngv, haaix dauh lorz cong-mengh, wuov dauh duqv bouh faaux hlang. Haaix dauh lorz hlang nyei jauv, wuov dauh ziouc maiv duqv cong-mengh. Mv ziex waac nor za'gengh njaaux mbuo camv nyei. Yaac aengx maaih, aengx yie jangx zuqc mienh gox mienh, ninh mbuo aengx gorngv nyei, aengx gorngv njaaux mbuo gorngv, maaih longx nyei waac, longx nyei waac nor gauh zaaix ziemx nyaanh. Naaiv se bun cing gorngv cong-mengh nor za'gengh se zaaix haic nyei ga'naaiv orqc. Hnangv naaiv ih muonz se yiem, ih muonz njaaux taux yie ganh nor, domh mienh nyei waac za'gengh zeiz, za'gengh longx haic. Aengx gorngv mbuo aengx kaux Tin-Hungh nor, bangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, naaiv za'gengh longx jiex hnangv naaic. Nyei mienh waac yaac aengx laaih dingc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, aengx laengz zingh wuonh douz fin-saeng aengx dorh yiemc Ging-Sou daaih aengx gorngv taux mbuo hnamv daaih, mbuo ziex dauh mbuo haih mingh hnamv aengx mienh lunx mienh oc, mingh hnamv, mingh zorqv mingh longc yiem mbuo nyei maengc hnangv naaic duqv nyei. Laengz zingh camv oc, Lia. Laengz zingh dorh duqv mbuox naaiv cong-mengh waac za'gengh, Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun taux yie ganh. Yie cong-mengh, yiem naaiv buonv cong-mengh waac nor, hnamv yie ganh, yie ganh buatc nor, za'gengh kouv haic bieqc hnyouv taux yietc zungv yiem naaiv cong-mengh sou mv baac mbuo duqv hiuv nyei yietc joux nor ninh za'gengh ndo haic, leiz za'gengh ndo haic hnangv ih muonz yie aengx jangx taux wuov maaih i yiemc duqv gorngv hnangv naaiv. Yiem wuov da'feix zaang oc, da'luoqc yiemc ninh gorngv, maiv dungx guangc cong-mengh, cong-mengh ziouc haih beu jienv meih. Oix zuqc hnamv ninh, ninh ziouc goux jienv meih. Cong-mengh nyei gorn se hnangv naaiv. Oix zuqc duqv cong-mengh yaac maiv gunv meih aengx duqv haaix nyungc, oix zuqc duqv haih, oix zuqc duqv haih mengh baeqc nyei jauv. Nor yietc zungv Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo se longx haic. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz hnamv jienv Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh yaac zipv duqv Ziouv nyei waac ih muonz. Njiec Ziouv nyei waac bun mbuo muangx liuz, mv zeiz dingx laaih mingh, mv baac njiec yiem jienv mbuo nyei hnyouv, haih ziangh biouv gitv bun mbuo yaac haih muangx, muangx Ziouv nyei waac yietc zungv njaaux se longx nyei bun taux mbuo, mbuo maaih maanc hnamv liuz, mbuo buatc ei jienv Ziouv nyei eix nor mbuo zuqc muangx, muangx njaaux nyei yietc zungv. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz. Taux naaiv norm ziangh hoc nor, mbuo bun nyei ziangh hoc jiex mingh mi'aqv, mv baac mbuo bun deix ziangh hoc mangc deix fienx ih muonz. Ih muonz ndau wuov yietc zungv mienh muoz-doic nor maaih bungx deix fienx daaih nyei fai oc, dorh naaiv aqv. Buatc maaih camv nyei. Mbuo ganh tengx jienv mangc wuov, mbuo nyei, ninh mbuo comment daaih duqv nyei fai? Maaih zuqc nyei oc. Ok. Fin-saeng lorz duqv deix nyei fai oc? Yie mv bun meih buatc zoqc deix nyei liuz, hnangv daaih mbuo maiv ziouc nor mbuo gunv guiex, mbuo zorqv an jienv da'nyeic norm leiz-baaix mbuo zorqv bungx cuotv deix mbuo daux gaux weic. Hnangv nor laengz zingh dorh naaiv. Hnamv jienv maaih mienh muoz camv liuz jienv hnyouv caux yie mbuo yiem naaiv. Yaac laengz zingh Ziouv bun mbuo ih muonz juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex nzengc mi'aqv nor. Ih norm ziangh hoc nor bun wuov tov Wuonh Sen Gorx tengx mbuo daux gaux. Tov Ziouv nyei waac ih muonz tengx jienv mbuo dauh dauh yaac aengx caux jienv daux gaux guon leiz-baaix ih muonz oc. Aamen. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih muonz nyei doz za'gengh longx gau bun mbuo mienh lunx. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv hnyouv, yie tov mbuo daux gaux. Ceng yaac meih fuqv nyei Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih beu goux jienv yie mbuo bieqc cuotv faaux njiec zoux nyei nyungc-nyungc gong, yie mbuo yaac duqv baengh orn. Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun yie mbuo nyei gong zoux fai weic Tin-Hungh nyei waac laengz jienv gorngv yie mbuo maiv gan mienh waaic mienh fai orqv nyei za'eix. Maiv buatc yie mbuo a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc fai fangv Ziouv nyei waac dorh daaih longc bun yie mbuo nyei maengc. Meih haih ceix fuqv bun yie mbuo hnangv ndiangx norm zuangx yiem suang hlen, yie mbuo nyei normh yaac maeng za'gengh jiex hnangv naaiv. Ziouv aac, ih muonz meih nyei waac njaaux taux yie mbuo maaih ziex kang, ziex bung, ndo yaac go haic. Tov Tin-Hungh nyei doz, meih nyei waac maiv ndortv njiec dorngh naaiv norm ndau, mv baac ndortv njiec dongh oix cuotv nqoi biangh ziangh biouv nyei ndau. Ziouv aac, meih bun yie mbuo hiuv, yie mbuo oix zuqc muangx, tongx nipc yie mbuo nyei diex maac fai mingh ndaangc maaih hnyangx-jueiv nyei dongh njaaux yie mbuo. Aengx nyeic daaih bun yie mbuo caux Tin-Hungh longc nzengc hnyouv, yie mbuo nyei hnyouv fu-sux fai yie mbuo caux meih. Ziouv aac, maaih norm ziangh hoc yie mbuo nyei hnyouv fai yie mbuo nyei hnamv, yie mbuo nyei mangc mingh pien, mingh mbiauh fai zaaix, maiv gan Ziouv nyei leiz, maiv gan Ziouv nyei waac njaaux kuinx. Tov Tin-Hungh mborqv njaaux yie mbuo. Tov Tin-Hungh ken yie mbuo, dorh yie mbuo, dongh yie mbuo hnamv fai oix zoux zuqc zuiz nyei jauv. Ziouv meih ganh Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo buatc. Zaangc Diex, tov meih dorh jienv yaac cipv cong-mengh bun wuonh doqc fin-saeng. Liuz nor yaac ziex dauh yie mbuo mienh lunx mienh, maiv daan kungx fin-saeng, yie mbuo nyei guanh yaac mienh lunx mienh yiem nyei bieiv, yiem norm-norm dorngx, norm-norm jiu-baang. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh, meih ganh bun ninh mbuo souv jiez sin daaih maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv, souv jiez sin daaih fungx maengc bun Ziouv, souv jiez daaih fungx ninh mbuo ganh nyei maengc cong-mengh, Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc liouc nyei, mbiaangc nyei, baaux nzung, daanh baac, fai zoux duqv ziex nyungc haih tengx duqv Tin-Hungh nyei guoqv, zoux bun Tin-Hungh nyei mengh jiex ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo baamh mienh haih mangc buatc Ziouv nyei mengh, Ziouv guiex ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov meih ganh, ih muonz yie jangx taux maaih ziex dauh mienh muoz-doic yiem Sa'baa ciouv duqv sienx Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, maaih mienh goux, mv haih mingh haaix zoux leiz-baaix. Ninh yaac mv hiuv, wuov buangh ziex nyungc seix hnyouv, buatc guaix fai mbeix buatc daaih, ninh mv hiuv haaix norm zoux. Ninh mbuo mbuox fienx gorngv heuc daux gaux, Ziouv aac, yie mbuo jouh meih. Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix haih bun yie mbuo duqv mingh taux buatc yaac mingh taux haih tengx fai gong-mienh yiem fatv norm dorngx, maiv daan norm Sa'baa nyei Iu-Mienh, haaix norm dorngx Iu-Mienh, Ziouv aac, tov meih korv-lienh, tov meih korv-lienh bun ninh mbuo haih buatc Ziouv, bun buatc Ziouv nyei mienh yiem wuov nyei maengc, bun ninh mbuo buatc Ziouv. Zaangc Diex, tov meih ganh zoux jiex nyei nyungc-nyungc bun baamh mienh duqv buatc jiex meih nyei bou, meih nyei gong-mienh. Tov Ziouv ganh tengx jienv, maiv daan aengx yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei guanh yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, meih ganh bun dauh dauh nyei biauv nyuoz wangc siangx nyei tipv cong-mengh bun yie mbuo nyei fin-saeng die, Kaeqv-Fuqv fin-saeng, faaux njiec nyei jauv zoux gong bieqc cuotv, meih bun cong-mengh ninh, meih yaac dorh jienv ninh goux ninh duqv baengh orn, yaac weic doz fin-saeng nyei biauv nyuoz, tov Ziouv ganh beu goux jienv dorh jienv biauv nyuoz bun ninh mbuo maaih horpc fiem dongh eix yaac ninh mbuo se nqa'haav hingv dongh wuonv jiex nyei dorngx dengv wuonh doz fin-saeng haih mingh yaac zoux Tin-Hungh nyei gong, nqueang yaac guangv yaac go jienv mingh, Tin-Hungh nyei mengh haih duqv zunh. Liuz nor aengx Guei Sen fin-saeng, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv tipv qaqv bun ninh mbuo i hmuangv, yaac Muoz Li dorc naaic caux yie ganh, tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo zanc-zanc nyei ziepc zuoqv, yie fungc yie mbuo nyei caux lunx nyei ziangh hoc yie mbuo maaih nyei zingh nyeic naaic bun Ziouv. Tov meih ganh dorh jienv yie mbuo, yie mbuo haih longx hnyouv haih duqv fungc yie mbuo nyei maengc yietc buonc fai fiuv nyei, mv baac Tin-Hungh maiv nqemh, Tin-Hungh longc yie mbuo. Ziouv aac, meih ganh dorh jienv yie mbuo njiec nqa'haav hingv, bun yie mbuo nyei guanh horpc jaax, zoux horpc hnyouv, yaac horpc Tin-Hungh nyei eix, bun baamh mienh buatc Ziouv jiex yie mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh beu goux dorh jienv yie mbuo, yie mbuo nyei maengc lingh wuonh cin qiex tauv qiex fai ziex nyungc orv sin yie mbuo oix yiem bun Ziouv, weic zuqc nyungc-nyungc laaic yiem Ziouv daaih bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv yie mbuo ih muonz nyei doz njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo ndaangc liuz orn taux mienh muoz-doic duqv muangx. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv. Yie mbuo longc nzengc hnyouv fungc yietc zungv bun Ziouv. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Gorx Sen oc. Laengz zingh Ziouv, ih muonz nor mbuo nyei ziangh hoc jiex mi'aqv nor. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz yiem naaiv duqv Ziouv nyei en ziqc goux dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix oc. A'hneiv nor mbuo zorqv yietv mbuo bye bye mienh muoz-doic orqc. Bye bye. Bye bye oc. Baengh orn mienh muoz-doic. Naaiv nqa'haav zorc duqv liuz, bye bye.